Herkese günaydın dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz tırmanma olacak. Tayland'da bir dağa tırmanacağız. Bakalım nasıl olacak. Size şimdi o dağı da yerden göstermek istiyorum yüksekliğini. Çok yüksek bir yer değil ama gerçekten de yüksek. Yani şu an bakıyorum da size göstereyim şimdi daha. Hadi hep beraber izleyelim hani. Bakalım nasıl bir yermiş, nasıl bir şeymiş. Şu girişi var böyle. Şimdi de dağı göstereyim ben size tırmanmadan. Evet dostlar. Dağ şurası. Bakın üzerinde insanlar var. Şöyle yakınlaştırdığım zaman daha net oluyor insanların olduğu. Şöyle bir yer. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Ve size yolu falan göstereceğim. Evet dostlar, şu an gelmiş bulmaktayım. Şurası, aşağısı, daha yukarı doğru çıkacağız. Şöyle bir tünelden geçiyoruz. Yani Tayland son 50 yıldır turizme en çok yatırım yapan ülkelerden önünde geliyor. Yani bence en çok yatırımı Tayland yapıyor. Çünkü kocaman dev Buda heykelleri olsun. Ondan sonra dev tapınaklar olsun. Bayağı bir şeyler yapıyor yani. Şöyle ejderha kafaları var. 2 tane. Burada ejderhalara çok saygı duyuyorlar. O yüzden de her yerde bir ejderha motifi var. Ejderhanın herhalde Buda'yı koruduğuna inanıyorlar. Şöyle resimler, motifler yapmışlar. Hani her yerde ejderha var burada. Şöyle selam veren bir dayı var. Şurada okçu bir dayı var. Şöyle bir yer. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Videonun hepsini eğer koyarsam çok uzun olacak. O yüzden ara ara kesip hızlandırıp yapacağım. Böyle de daha iyi olur. Hem siz sıkılmazsınız, hem de ben mutlu olurum yani. Dostlar, şimdi bir saniye, ben şu şeyimi değiştireyim de şeyimi çıkart. Böyle telefonu bir yere koydum. Üstümü çıkarmam lazım. Çünkü tırmanırken çok terleyeceğim. O yüzden terlemek istemiyorum. Yavaş yavaş çıkmak istiyorum. Normalde yağmur yağınca çıkmamız lazım buraya. Çünkü yağmur yağdığı zaman alt bulut katmanı daha çok olduğu için bulutların üstündeymişsin gibi görünüyor. Ben kaç tane fotoğrafına baktım. Zaten bulutların üstündesin de o zaman. Güzel görünüyor yani. Şimdi yavaş yavaş tırmanalım. Dostlar, şuraya bakar mısınız? Şu sarmaşıklardan her yerde var. Şöyle bakın. Sarmaşıklar var burada. Şimdi ilk baştan söylediğim şu turuncu bezlerden çok göreceksiniz burada. Bu bezleri insanlar kaybolduğu zaman yolunu bulsun diye koyuyorlar. Dostlar, sarmaşıkları görüyorsunuz. Yani çok sık bir orman. Bu tabi burası çok insan çıkıp indiği için şey olmuş, yani böyle patika olmuş burası. Normalde buradan geçemezsiniz yani böyle. Yani başka bir yoldan gidemezsiniz çünkü çok sarmaşık var. O yüzden şöyle hep ağaç köklerinden oluşuyor yol. Bakın şu turuncuları görüyorsunuz. Turuncu çok belli olduğu için ağaçların arasında yolunu kaybedenlerin yolunu bulması için böyle turuncu şeyler bağlamışlar. Dostlar,
Şu aradan geçtim. Oh. Şu aradan geçtim yani bak. Şurası da ağaç devrilmiş bir tane. Kocaman. Herhalde yağmurda ağacı kökü ıslanıp şurada bir boşluk olmuş böyle ağaçtan dolayı. Yoksa burada karşı göremezsiniz. Dostlar bakın, normalde kamerayı düz tuttuğumda şöyle, yukarı kaldırdığımda böyle. Yani yağmur burada çok şiddetli yağdığı için ağaçların köklerini böyle meydana çıkartmış. Biz de o köklere tutuna tutuna yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın hep oh. Çok dik bir yokuş. Şimdi bir şu karıncalara bakar mısınız dostlar? Hani bir asker tugayı gibi aynı. Bunlar farklı bir karınca. Popoları böyle kahverengi. Ha bu karınca değil ya yalnız. Bunlar farklı bir şeye benziyor. Şöyle ilerliyorlar. Baya fazla var. Şurada yuvaları var. Şurada mı? Şurada göstereyim. Şuradan çıkıyorlar. Ha. Nerede diye? Ha, şuradan çıkıyorlar. Öyle gidiyorlar. Şurası bayağı yüksek bir yer. Bakalım telefonla tırmanmaya çalışacağım. İnşallah telefonu kırmayız. Ya da kafayı kırmayız. Ya da kayalıkları görüyorsunuz. Bunların üzerinde çıkıyorum yani. Diyor her şey fenomen olmak için. Diyor buradan düşersem ölürüm ama fenomen de olurum diyor. Allah göstermesin ya. Şaka yapıyorum ben. Çekim amaçlarından birisi de galeride yer kazanmak. Nasıl diyeceksiniz? Böyle anıları YouTube'dan toparlıyorum. Hani benim birincilik amacım o. YouTube'da herhangi bir gigabyte aşımı falan olmadığı için bütün videolarımı orada topluyorum. Kimini herkese açık yapıyorum, kimini kapalı yapıyorum ki videolarım kaybolmasın diye. Benden daha güvende oluyor orada. Oh. Aslar geldik şimdi. Oh. Aslar burayı telefon kamerasıyla size göstermem hiç şey olmayacak ama hani gerçekten çok güzel bir yer. Bakın yakında zirveye tam olarak burası. Oraya doğru çıkalım şimdi. Aha Marcelo. Marcelo'yu gördü. Saçı Marcelo'ya benziyor adamın. Marcelo. Biraz da esmer tabi. Marcelo'ya benzettim ben. Real Madrid'de oynuyor. Dostlar işte böyle bir yer. Şurada ufak bir çıkıntı var kayadan. Yani çok büyük bir yer değil ama oradan böyle hani uçurumdaymışçasına fotoğraflar falan çekiyorlar burada. Motoru buraya koymuştum. Şu altta kırmızı şu yapı olan yeri görüyorsunuz. Geldiğimiz yol da şurası. Şöyle aşağısı gençler oturmuş telefonla konuşuyor birisi. Bir yanda da bir yer var ama oraya tırmanamıyor insanlar çünkü çok dik. Zirve çok küçük bir yer. Öyle büyük bir şey beklemeyin. Ama böyle kayaların olması güzel olmuş yani. Şöyle kayaların üzerinde insanlar durup uçurumdaymış gibi poz veriyorlar. O hoşuma gidiyor. Taş duvarlar sıkar beni, gönlüm dağlarda, ey gönlüm dağlarda, ey gönlüm dağlarda. Evet dostlarım,
Herkes gitti. Ben de oturdum, bir şeyler atıştırdım. Yavaş yavaş gitmeye hazırlanıyorum şimdi. Böyle bir yere gelmiştik. Bugünümüzün bir saati falan burada geçti. Şu an sabah saatleri olduğu için güneş sadece şu taraflara vuruyor. Böyle bir yerdi. Güzel bir yer. Şöyle de göstereyim. Şimdi toparlanacağım. Çanta burada. Montumu koyup yavaş yavaş yola çıkacağım. Tekrar yine aşağı inişi de göstermek istiyorum size. Tekrar bir hızlı hızlı göstereceğim burayı. Sıkılmamanız için. Ya şu şeye karşıyım işte, bak adam gelmiş. Tamam mı? Çöplerini koymuş gitmiş. Bak şurada 2 tane bidon var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama güneş var şimdi. Ha şurada bakın. Koyup gitmiş şimdi. Bu ne olacak? Buradaki canlılara bir tehdit olacak. Neyse onları da ben çantama koymak istiyorum. Aşağıda çöpe atacağım. Ya, şimdi sövsem neyse, sövmek istemiyorum. Yani geliyorsunuz bakın. Şu muhteşem bir doğa, muhteşem bir yer. Yani sanmayın ki bu sizin çoluğunuza çocuğunuza zarar olmayacak diye düşünmeyin. Bunlar hep şu şişeler var ya, yüzyıllarca kalıyor yani, bitmiyor. Yani bilmiyorum. Canımı sıktı. Neyse şimdi toparlanacağım. Tekrar görüşmek üzere. Burada insanlar çok gidip geldiği için bu yolda fazla böyle bir yılan falan olmaz. Ama öğlen saatlerinde ne olacağı belli değil. Çünkü öğlen sıcak olduğu için kimse buraya ara gelmiyor. O yüzden canlılar biraz daha serbest dolaşabiliyor burada. Bakın az önceki ağacın kökü şurada. Şöyle yukarı doğru çıkıyor yani az önceki yere doğru. Şöyle şimdi zaten yanından geçeceğiz. Dostlar bakın. Şurada bu ben geçerken bu sesi çıkartıyor. Bir alarm veriyormuş hissi yaşatıyor. Az önceki karşıdaki tepede burası. Hani çıkılabilir ama ya da patika yol var burada. Buradan çıkılabiliyor ama biz çıkmayacağız. Çünkü orman çok sık. Karşımıza ne çıkacağı belli değil. Böyle yavaş yavaş inelim biz. Şu karşısı da güzel. Bir gün eğer kalabalık gelirsek orayı da çekmek istiyorum. Bakın dostlar burada bir canlı var böyle tüylü tüylü. Şu. Ya bu tüy değil, bu bir canlı. Az önce gidiyordu. Şuranın üzerindeydik. Bu az önceki ağaç işte şu. Yukarıda göstermiş olduğum ağaç bu. Üzerinde bir etiket var. Ne olduğunu bilmiyorum. Biz şöyle şuradan yavaş yavaş inelim. Çıkarken gösterdiğim ağaç şu. Taşın üzerinde olan ağaç. Manzarayı görüyorsunuz. Bu taraftan bir de göstereyim ben size. Bakın köklerinde sadece köklerden tutulmuş. Bu da onun kökleri. Şuraya gelip bir de şöyle göstereyim ben size tekrardan. Şu bir kaya. Kayanın üzerinde bir ağaç yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ta yukarı kadar. Bu da büyük bir ağaç. Bu da çürümüş bir ağaç. Hep ağaç, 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 ağaç. Yine devrilen bir küçük ağaç var. Burada yağmur şiddetli yağıyor. O yüzden ara sıra kayaların olmadığı yerlerden toprak kayması olabiliyor. Ama bir de iniş koyacağım. Zaten öyle izlenmesinde falan gözümüz yok. Şöyle bir delik var burada. Ağacın poposu. Şurada bir delik var.
izlenmesi için falan koymuyorum ben. Ben kendime bir arşiv gibi YouTube'u kullanıyorum. Videolarımı orada saklıyorum. Tabi izleyenler de oluyor. Beğenenler, beğenmeyenler de oluyor. Sıkıntı yok. Şöyle sarmaşıkların üzerine basıyorum, görüyorsunuz. Yoksa takılacak ayağımız. Şöyle yavaş yavaş ineceğiz. Zaten az bir şey kaldı yolumuz. Sarmaşıklar çok uzun olduğu için ben bir yeri tuttuğum zaman bir 50 metre ilerideki bir yer, 50 metre diyorum, 5 metre ilerideki bir yer sallanıyor. O yüzden çok fazla ses çıkıyor. Şu sarmaşıkları görüyorsunuz. Bakın bayağı büyük bir sarmaşık. Şöyle gelmiş, dolaşmış. Şuradan böyle yukarı doğru çıkmış. Rabbimin verdiği o şeyle yükselmiş yani. İşte şimdi kara göründü. Oh. Oy. Dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki tek başına niye çıkıyorsun? Bir sıkıntı olsa. Dostlar, sıkıntı insanın. Kader diye bir şeye inanıyorum ben. Kadere ve kaza ve kaderi elhamdülillah inanıyoruz. Tabi sıkıntılı yani tek başına çıkman, ama ölürsek eğer herkesin içinde de ölürsün. Ama benim korktuğum şey ölmekten çok yaralanmak. Çünkü yaralandığın zaman şuradan inmen pek kolay olmayacak. Allah kimseye vermesin. Şunlar da son turuncu iplerimiz. Şu ağaçların köklerine hastayım. Bakın dostlar, şurada böyle üçgen şeklinde bakın yükseliyor. Bak şu kök, yani şu ağacın dibi. Ya sanki çok güzel yani, böyle bakın yukarı doğru inceliyor. Şuradan göstereyim. Bakın bak, alttan böyle üçgen yukarı doğru, sonra yuvarlaklaşıyor yani. Şimdi altı üçgen. Bu atılan bu neydi ismi? Gort mu? Kart mıydı? Bir şey atıyorsun ya böyle, arkası pervane gibi. Bu da aynı öyle, bakın üçgen, böyle kökleri üçgen yukarı doğru yuvarlaklaşıyor. Çok güzel bir ağaç. Daha çerçeveli göstermek isterdim ama etrafında sarmaşık çok olduğu için olmuyor. Çekemiyorum. Dostlar, aşağı indim şimdi. Çıktığımız yer burasıydı. Çok terledim. Acayip terledim. Şurası tapınak açılmış herhalde. Sesler geliyor. Aynen açılmış. Onu da göstermek istiyorum size. Şurada bir tuvalet yapmışlar böyle. İnenlerin rahat rahat işini görmesi için. Şurası ejderhalar var burada. Şurası da böyle. Bir abi vardı içeride. Şöyle bir kapıdan göstereyim ben size içerisini. Şöyle bir yer. Az önce içeriği gösterdim size. Tabii sessiz olmam lazım içeride. İbadethane olduğu için burası da. Şöyle motifler var burada. Şöyle göstereyim ben size. Nereden geldik? Şu yukarıda belki görüyorsunuz, ağaçların arkasında zirve orası. Oradan buraya doğru geldik. Şimdi buradayız. Burada tütsü yakıyorlar. Şöyle göstereyim ben size. Şurada ejderha var, 2 tane karşılıklı. Şurada tekrar yine tütsü yakıyorlar. Şurada tekrar farklı bir şey yakıyorlar, böyle baca gibi. Şurası. Burada yakıyorlar. Şöyle bir yer. Neyse. Artık daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Ben kapatıyor. Efendim kapattı. Çince yazılar var. Bu tapınakların çoğunda Çince ve Tayca yazılar var. İngilizce falan yok.
Motorumuz da burada duruyor. Şimdi binip gideceğiz. Herhalde beni bekliyordu. Sabah 10'a kadar açık herhalde burası. Hatta bu saatten sonra kimse gelmez. Hani yukarıda şurada motor olduğu için sıkıntı var mı yok mu diye bekliyor görevli. En son kişi indikten sonra da o da kapatıp gidiyor. Şurasını tekrardan göstermek istiyorum size. Tam ortada durayım ki şuralar görünsün. Şu ejderhanın bir tanesi görünmüyor. Çadır yapmışlar şuraya. Bakın zirve şurasıydı. Oradan şimdi indik. Yavaş yavaş gideceğiz. Görevli de gidiyor. Buranın görevlisi. Her şey güvenli olduktan sonra adam da yoluna çıkıyor. Gayet güvenli bir yer. Ben korkmuştum hani düşersen kimse gelmez diye. Lakin öyle değil. Demek ki herkesin gidene kadar beklediği birisi var burada. Devlet böyle birini görevlendirmiş yani burada. Evet dostlar, bugün de bu kadar.